komið sæl og verið velkomin í kaffispjall Iðunar. Hingað til okkar komin hún Jóhanna Vigdís Guðmundsdóttir en hún framkvæmdastjóri Almannarúms sem sér átakið Reddum málinu. Viltum aðeins að ræða íslenskuna og hvernig við viðhöldum henni í stafrænum heimi. Vertu velkomin. Takk fyrir. Ég ætla að byrja að spyrja þig Jóhanna, hvað Almannarúmur og Hvað eru þið að gera með þessu átaki, Reddum málinu? Almannarómur sjálfseignarstofnun, stofnuð 2014 og af 25 fyrirtækjum og stofnunum í því skyni að sjá til þess að íslenskan verði áfram til í stafrænum heimi þegar við farin að tala svona mikið, nota raddtækni og taltækni svona mikið til þess að eiga í samskiptum við tæki og í gegnum tæki þá svo mikilvægt að sjá til þess að við getum nota okkar tungumál. Þetta tekur alltaf yfir stærri og stærri svið í daglegu lífi og fólk hefur náttúrulega tilhengu til þess að nota ensku eða önnur tungumál. Það hefur enga aðra valkosti ef að við eigum ekki þessar tallausnir á íslensku. Já. Og þetta svo leið sem við höfum til þess að tryggja framtíð tungumálsins okkar. Já. Þannig að það hlutverk Almannarúms og svo var Almannarúmur gerður aðeins þess að þessari miðstöð máltækni árið 2018 og þá samkvæmt þjónustu samningi við menntamálaráðuneytið og við erum með sjóð sem að við berum ábyrgð á að fjárfesta fyrir í rannsóknum og þróun í máltækni og búið þannig til þess að innviði sem að eru nauðsynlega grunnur fyrir svona frekari nýsköpun á þessu sviði. Svo við förum aftur í Reddum málinu. Já, hver er svona tilgangurinn? Akkur ekki bara fengið atvinnumenn til þess að lesa inn setningar frekar en almenning? Vegna þess að tækin þurfa að skilja fleiri en atvinnumenn. Tækin þurfa að skilja okkur öll og þess vegna settum við þessa síðu sem við byggum hana til árið 2018, sumri 2018. Í því skyni að safna röddum og að líðvirkja það að safna röddum. Vegna þess að máltækni gengur svo mikið út á gögn, eiga sem mest á gögnum, bara eins og gervigreind almennt. Og við þurfum raddir allra, við þurfum raddir allra kynja, það allur aldur, börn og úlingar eru með annað tíðnisvið heldur en til dæmis fullorðnir og ef við viljum að tækin skilja alla þá þurfum við raddir allra til þess að byggja síðan þessa máltæknilausnir á. Hvað máltækni? Ef þú svona útskýra fyrir? Já, máltækni fræðasvið, það er nokkuð vítt en þar koma saman málvísindi og tölvutækni. Auðvitað mun fleiri greinar líka, það eru stærðfræði og verkfræði og hitt og þetta. En svona kjarnir þarna eru þessir tveir, málvísindi og tölvutækni. Og réttum málinu þá þetta átak sem að við fórum af stað með. Þetta vinnustæðakeppni, svolítið eins og hjólaði vinnuna. Og búið að standa frá 8. nóvember og líkur núna á miðnætti þegar dagur íslenskara tungu hefst. Og tilgangurinn að fá fleiri, okkur vantaði fleiri karla. Og hingað til að hafa konur lesið kannski 60-70% af þeim setningum sem við höfum fengið. Krakkar hafa verið svakalega duglegir, enda höfum við verið með grunnskólakeppni tvisvar til þess að safna þeirra röddum sérstaklega. Og tímbili áttu við í rauninni, mjög liggum við að segja mest af barn- og unglingaröddum. En við þurfum fleiri karlaraddir, en þessi keppni sýnir okkur að konur eru áfram duglega starfið það að lesa inn á samróm í gegnum Reddum málinu. Það eru 70% þeirra sem hafa lesið inn eru konur. En við erum búin að fá 250.000 nýja setningar inn í grunninn, bara núna á þessari viku. Þetta eru 333 fyrirtæki sem hafa tekið þátt og fjöldi fólks sem hefur lagt sig fram við að lesa. Frábært. Já, það gaman. En svo við höldum kannski áfram í skilgreiningum, tölum við máltækni, en svo varst það rétt að mér þennan bækling almannarúm. Talgreining, talgerfing, vélþýðingar, málræni og málföng, hvað þýðir það? Já, getur sagt að talgreinir og talgervill eru þessar tallausnir, þessar beinu tallausnir sem eru nauðsynlegar. Til þess að við getum átt í þessum svona nota raddskipanir og átt í þessum svona töluðu samskiptum. Það eru þetta manninum eðlislægast að eiga samskipti með röddinni, með því að tala. Mun eðlislægra heldur en að skrifa lykla á borð eða nota snertiskjói. Við munum auðvitað í framtíðinu þurfa að nota það svona viðmót líka. Einhver leiti, þegar við skrifum bók, þá kannski skrifa hann ekki
bara með því að tala. Mm-hmm. En þetta eru allar þessar skipanir, daglegu lífi og þessi samskipti. Svo eru vélþýðingar, það er svið það sem að þú ert með svona, tvílega málhildir eins og ensku og íslensku og það eru þá þýðingar þar á milli, náttúrulega af íslensku yfir ensku og öfugt. Bara eins og Google Translate, en munurinn sá að það sem að við erum að gera opið. Allar lausnir sem að við erum að láta búa til eru opnir innviðir, gefið út undir opnum leifum og þetta er ekki í eigu einhvers fyrirtækis. Mm-hmm. Það stofnunar þetta fjármagnaða ríkinu, bara okkur skattgreiðendum. Mm-hmm. En þetta er þannig að það geta allir tekið þennan grunn og nýttan til þess að smíða lausnir fyrir samfélagið, fyrir almenning, fyrir sín fyrirtæki. Og þar er kannski kjarnin í því okkur við þurfum að gera þetta svona. Mm-hmm. Og þú spurðir málrýni. Það eru bara í rauninni þessar ábendingar það hvernig við getum gert betur. Þetta eru villur leiðréttingar sem dæmi. Nú þegar hægt að fara inn á yfirlestur.is, þar getur þú sett inn eða þú gera ritgerð eða skrifa texta, blaðagreina, hvað sem er. Þú getur sett það inn og þú færð tillögur og leiðréttingar. Mm-hmm. Mjög gott að nota það. Okay. Og vélþýðing.is er líka til, þannig að það er hægt að, og að gera að nota það líka. Nú er íslenskan auðvitað mjög flókið mál, málfræðilega séð, kannski flóknar en mörg önnur. Hvernig erum við stödd svona, hvaða málfræðina varðar í tölvunum? Þetta er algengur miskilningur vegna þess að íslenska er í sjálfu sér ekkit flóknari heldur en önnur tungumál. En hérna, fólki reynist mis auðvelt að læra hana þegar það er með þess að annað svona fyrsta tungumál. Og einhverju leiti skrifast það kannski á það að við getum gert betur í bara tungumála kennslu fyrir fólk sem að kemur annað stað frá, hefur íslensku ekki sem móðumál. En svona, mér hefur verið sagt af rannsakendum og fleirum, og ég trúi því alveg, að íslenska sé ekki erfiðara tungumál heldur en hvert annað. Það er ekkit erfiðara heldur en hvert annað tungumál að taka og tilreiða til dæmis fyrir í stafræna tækni. Þannig að, en það sem þarf að gera fyrir okkar litla málsvæði, þetta eru 350.000 kannski sem að tala íslensku, við þurfum alltaf sömu grunnana eins og miljón og tugmiljón og miljarða tungumál. Já, það sem að miljarða tala eða miljónir tala ykkur tungumál, við þurfum sömu grunnana og þau þurfa fyrir þessu stóru tungumál. Þannig að það er kannski það sem að gerir hvert einasta tungumál í heiminum, þú veist, þetta eru hvað 7000 tungumál sem eru töluð í heiminum. Þau eru alls konar og mörg kannski á minni málsvæðum er að segja heldur en íslenskan. Mm-hmm. En þau þurfa öll þessa sömu grunna til þess að það sé hægt að nýta þau í stafrænni tækni. Nú er enska sennilega algengasta tungumálið í tækni í dag. Íslenska er auðvitað mjög frábrugðin ensku málfræðilega séð að við höfum þessa beygingar mm-hmm. og hérna hvernig þurfum við að finna upp hjólið þegar það kemur að forrita þetta inn? Þetta er mjög góð spurning vegna þess að þessi máltækni áætlun sem almannarómur stýrir, hún er svona, getum við sagt, þetta eru svona hagnýta rannsóknir að mörgu leiti. Vegna þess að auðvitað það er ekki verið að gera allt frá grunni, það er ekki verið að finna upp hjólið. Við erum að nýta mjög mikið þetta það er fyrirmyndir og það er aðferðir sem eru til og eru notaðar annar staðar. En það sem þarf að gera og hefur skipt mestu máli á svona þessum fyrstu stigum er að safna allum þessum gögnum tungumáli. Þetta er risamálheild til dæmis, beygingarlýsing íslensk nútímamáls og fleira þess aftar sem að eru gögn sem að þarf að síðan að tilreiða fyrir stafræna tækni og það eru þetta eitthvað sem þú gerir bara fyrir íslensku. Yeah. Og margt af þessu, Árnastofnun hefur þetta unnið langmest af þessu. Margt af þessu, og kannski langflest, hefur bara verið unnið handvirt. Þetta er eitthvað sem fólk er búið að vera að vinna árum saman, áratugum saman, þessi grunnar hann. Mm-hmm. Mm-hmm. Og það þarf þetta að sérgera það fyrir íslensku. Já, einmitt. Ertu bjart sín á að við náum komandi kynsluðum inn á íslensku í símum og tölvum og fleiri tækjum? Já, ég er bjartsýn á það. Mm. Fólki gengur best að tjá flóknar hugmyndir og hugsanir á móðurmálinu. Mm.
það eru mjög áhugaverðar rannsóknir bara og tillögur og hugmyndir það hvernig fólk lærir móðumáli, hvernig við lærum móðumáli og þetta skiptir svo miklu máli að hafa það bara í umhverfinu. Mm-hmm. Það jafnvel, fólk segir 80% af tungumáli snúist það að þú hafir það í umhverfinu. Þú bara náir einhvern veginn þekkingunni þannig inn og þar af leiðandi svona, má segja það að fólki mun alltaf ganga best að tjá sig og tjá flóknar hugmyndir og hugsanir á móðumálinu. Mm-hmm. En maður getur lært annar tungumál mjög vel. En hvað spáir ég þá eftir að líða langur tími þangað til við förum að sjá einhver almennilega virkni í þessu? Við erum nú þegar farin að sjá ýmislegt sem er komið út, sem að, hefur komið út af þessari máltækni áallin. Það sem skiptir mestumáli núna að taka þessa innviði og nýta þá í atvinnulífinu. Mm-hmm. Ég lít á fyrirtæki og stofnanir sem fulltrúa notenda, fulltrúa neytenda, þekkja best hvaða hvaða lausnir það eru sem að gera líf notenda betra, mm-hmm. auðveldara. Við erum með stóra hópa, fólk sem að þarf þessar rattlausnir til þess að geta lifað daglegu lífi, bara fólk með fatlanir sem dæmi. Mm-hmm. Svo erum við með allan almenning sem að vill gjarnan fá þessar lausnir til þess að geta bara auðvelda sér ýmsar athafnir í daglegu lífi, þannig að við erum bæði með þetta svona almenna stóra svið og svo erum við með afmarkaðri mjög mikilvæg minnisvið sem eru alls ekki, já þau eru kannski mikilvægust, getum við sagt. Mm-hmm. Fólk hafi aðgangað upplýsingum, það eru bara grundvallar mannréttindi, geti tjáð sig og skilið. Mm-hmm. Nú fór ég persónulega inn á reddumálinu.is og við tókum þátt hérna í yðinni. Já, við reyndum okkar besta. Við ætluðum nú að vinna þetta en það gekk ekki alveg upp. Þið hafið svolítið tíma. Já, það er bara svo það er. En mér langaði bara að spyrja svona, til gamans, hvaðan komið svo setningar? Þetta eru rosalega furðulega setningar. Það gerir þetta mjög skemmtilegt vegna þess að setningarnar koma meðal annars af vísindavefnum. Og það er mikill fjöldi greina og það sem eru allt á milli himins og jarðar. Þannig að þegar þú tekur setningar þaðan og tekur þar úr samhengi og það bara ein setning þannig að þú veist ekkert hvað hún kemur en þær eru mjög áhugaverðar. Svo eru þarna setningar sem að koma úr bókmenntum. Þannig að það er eitt af því skemmtilegasta við að taka þátt í keppninni er að það er ákveðin óvissuferð. Þú veist ekkert hvaða setningu þú farið næst. Þetta verið mjög skemmtileg. En svona létt í lokin bara íslensk tunga. Hver er staðan á henni, svona, að þínu mati? Íslensk tunga stendur sterkum fótum, myndi ég að segja. Hefur þennan öfluga grunn. Ég held að við öll gerum okkur grein fyrir mikilvæginar. Hún geymir alla sögun okkar, hún er menningararfurinn okkar og geymir alla menningararfurinn okkar, Vigdís. Fyrir nú fórseti, hún sagði einhvern tímann að orðin væru okkar kastalar, við erum ekki með Buckingham höll og svo framvegis, við erum ekki með mikla kastala eða hallir eða svona gamlar merkilega byggingar, auðvitað einhverjar. En við eigum þetta tungumál og við eigum bókmenntir sem voru skrifað á þessu tungumáli fyrir löngu síðan og við skiljum það þá. Svo ef við lítum aftur til dagsins í dag, þá held ég að ef okkur ber gæfa til þess að fólk noti tungumálið áfram á öllum sviðum daglegs lífs sem að máltæknin, það er hlutverk máltæknin að sjá til þess fyrir íslensku, þá mun íslenskan lifa áfram á góðu lífi. En við þurfum líka að lifa tungumálinu að þróast, að þroskast. Ef við lítum til þess hvernig mannréttindi hafa breyst, til dæmis hvað var þar réttindi samkynhneigðra, þá eru bara svona, svo ég noti þessum dæmi, þá eru orð sem að þóttu sjálfsögð ákveðna hópa fyrir einhverjum áratugum, það eru bara alls ekkert í lagi í dag, eru bara meðandi og særandi og það er eðlilegt að tungumáli þróist og það hvernig við notum tungumálið að þróist í taktu tíðarandan og þroska samfélagsins. Til dæmis varðandi kynhlutlaust tungumál, það er mikil umræða það.
hvort að það sé eðlilegt að vera með, bara með karlkyn og kvenkyn og það sé karlkyni sem svona þetta hlutlausa þannig að sé mm-hmm. í við tölum stjórnmála menn og svo framvegis og hvort það sé kannski eðlilegt að tala stjórnmála fólk mm-hmm. björgunarsveita fólk og svo framvegis mm-hmm. þess að við erum með við búum í fjöl menningarsamfélagi við búum líka í fjöl kynjasamfélagi með þess að það eru fleiri kyn heldur en karl og kona mm-hmm. þannig að ég held að ef að við höfum opnar í huga þá er framtíð tungumálsins góð við þurfum líka að passa upp á að ungt fólk vilji tala íslensku og það að mikilvægast að vilja tala íslensku. Stundum hefur verið ákveðin tilneying til þess á Íslandi að berja svolítið á þeim sem að tala vitlaust, sem að fara ekki eftir hefðbundnum málsniði eða hefðbundnum svona málfræði reglum eða starfsendingarreglum. Mm-hmm. Og það hefur verið tilneying til þess að líta þannig á að það fólk hafi eitthvað minna fram að færa. Mm-hmm. Og stundum hefur það verið tengt við heimsku. Sem þetta alls ekki raunin. Yeah. Þannig að þarna þurfum við aðeins að bæta okkur. Kannski þurfum við að rósa börnum og úlingum meira fyrir það þegar þau nota tungumálið, heldur en að skamma þau fyrir það þegar þau nota það villust. Íslenskan er okkar eign, okkar fjársjóður og við þurfum að viðhalda henni svo sannlega og þurfum að gera eitthvað í málinu. Jóhanna Vigdís, takk fyrir komið. Takk hjálega fyrir.